Kommuneqarfik Sermersuup eqqagassalerineq nunaqarfinni illoqarfinnilu minnerusuni assigiiaarnerusunngortinniarlugit ikuallaaviit atorunnaarlugit eqqagassat illoqarfinnut assartortittalerpai. Tamanna pitsaaquteqarlunilu aporfissaqarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Royal Arctic Linep inniminniissummik nutaamik atuutilersitsinerata kingunerisaanik suliffeqarfippassuit eqqorneqartut piffissami kingullermi annertuumik sammisarpagut. Pissutsillu qanoq aallartissimanerat takoqqaalaartigu. Inniminniissut nutaaq marsimi atuutilersinneqarpoq, suliffeqarfiillu RAL-imit sullinneqartut inniminniissummik nutaamik atuutilersitsineq naammaginanngimmat sakkortuumik isornartorsiuipput. Ajornartorsiut aaqqiiviginiarneqartoq RAL maajip aallartinnerani nalunaaruteqarpoq. Inuppassuilli pisiniarfippassuit allallu eqqugaasut imaaginnavipput. Sullissinerulli aggustip naalernerani nalinginnaasunngornissaa RAL-imit juulip qeqqani nalunaarutigineqarpoq. Hoteliutillit ilaata RAL-ip inniminniissummik nutaamik atugaqalernera akisunaarpaat, tassami viinnit 1200-t qerrussimasut tikiunneqarsimapput. Sullississut nutaaq atorneqalersoq maani Ilulissani Hotel Hvide Falkimut pitsaanngitsumik sunniuteqarpoq. Akisunaarlugulu erloqinartumillu atorparput. Akisunaarneqartut ilagaat viinnit ukua kukkunikkut qerisutut nassiunneqarsimallutik aserorsimasut 1200-t missaanniittut aamma nerisassat nerineqarsinnaajunnaarput. Taamaattumillu hoteliutillit atugassaminnik nutaanik Ilulissani pisiniartariaqartarput. Illoqarfimmi ujarleqattaartariaqarnikuuvugut atorsinnaasatsinnik uagutsinnut ajuuissumik. Atortussanilli ajorsereernikunik aamma pisiffigisatik akilertussaavaat. Pisiffigut aamma akilertariaqaratigut soorunami taakkua pinngikkaluarlugilluunniit soorunami pisiffigut akilertariaqaratigut. Nuanniitsumik misiginarpoq. Ima ittullu apuutinngitsoortarnerat aamma pisiniarfinnut kipiluttunartorsiortitsisoq KNR-imi oqaluttuarisareerparput. Tassa malugisimavarput ilaatigut containerit illoqarfinni kukkusunut immaqa assartorneqartarneri, ilaatigut aamma containerit tammartut periarfeerunneqartut kingusinnerusukkullu nassaarineqaqqillutik. Viinnit 1200-t annaaneqarput. Assartuinerulli kipiluttunartorsiortitsinerata kingorna hoteliutillit Royal Arctic Linemiit taarsiivigineqarnissartik pillugu suli utaqqipput. Suli Royal Arctic Lineminngaanniit tusagaqanngilagut, suli taarsiiffigineqanngilagut. Taamaattumik aaqqivinneqanngilaq. Royal Arctic Linemi pisortaaneq Verner Hammeken akissuteqarluni KNR-imut allappoq ataasinngornerit tamaasa suli pitsaassutsimik uuttortaasarlutik aggustilli naalernerani nalilersuisoqareerpat erseqqinnerusumik oqaaseqarsinnaallutik allappoq. Nassuttuumi nunap ikuallannera juulip 31-ani aallartisarnermini ima isikkoqariarluni ullut sisamat ingerlanerinnaani ima isikkoqalerpoq. Satellitsikkut assilissanini tamanna takuneqarsinnaavoq. Nunap ikuallannera Nassuttuumiittoq maanngaanniit aallaaveqarpoq siaruariartorlunilu. Nassuttooq tuttoqarfissuummat maannalu aavarneq aallarteruttormat ikuallattup qamisarneqarnissaa Ikerasaarsummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasup kissaatigaa. Ukua tuttut mianernartuugamik malussarisiullutillu pinngortitap pissusaanut ikuallattoq. Taamanna sivitsortorusaaginnartumik pujorisassappat kinguneqartussaassaaq, taanna ikuallattoq tuttoqarfiugami tuttut angisuut najortagaralugulu kusanartut. Kimmut imaluunniit kangimut avannamulluunniit qamarrattussaassagami. Nunap ikuallattup qamisarneqarnissaanut periarfissat maanna misissorneqaleruttortut Qaasuitsup Kommuniani upalungaarsimanermut pisortaq Bjarne Gregersen KNR-imut ualilluinnartoq oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup eqqagassalerineq nunaqarfinni illoqarfinnilu minnerusuni assigiiaarnerusunngortinniarlugit ikuallaaviit atorunnaarlugit eqqagassat illoqarfinnut assartortittalerpai. Tamanna pitsaaquteqarlunilu aporfissaqarpoq. Alle de her små anlæg, som man har lavet før i tiden. Ikuallaaviit siornatigut suliarineqarnikut mikivallaarujussuarput aamma eqqagassat uninngatiinnarnerinit peqqinnarnerunatik. Taamaammallu ikuallaaviit kommunip atorunnaarsillugit eqqagassat Nuummut nassiunneqartalersinniarlugit suliniut ukiut marlunngulersuni Kapisilinni misiliutigineqarpoq. Nu tror vi på, at vi har fundet den rigtige løsning, og nu er vi Aaqqiissutissaq eqqortoq nassaarisorivavut. Atortussat kingulliit aaqqiissutigileruttorpagut, kingulliillu taqqamunngaattussaallugit. Ingerlatseriaaseq nutaaq innuttaasunut qaammatip missaata ingerlanerani ilisaritinniarparput. Kapisilinnili pilersuisumi niuertup ikuallaavik maqaasinartittarpaa. Soorlu maanga anorlileraangat teqqalasarput aammalu sumi tamaani takussaasarlutik imaat ingitassat. Tassa ikuallaaveqarneq maqaasinarpoq. Tassa ikuallaaveqarneq maani maqaasinarpoq aappaatigut. Paamiuniit Tasiilamiillu eqqagassat Nuummut nassiunneqartarput. Paamiuniit ullut 14-ikkaarlugit 15 tonsit containerikkut tikisinneqartarput. Ukioq kingulleq Tasiilamiit 300 tonsit eqqakkat Nuummut tikisinneqarput. Nuummi ikuallaaviup nutarternerata kingorna ikuallagassat annertunerusut tigusinnaalernikuuaat, ikuallagassarlu ima ittoq ataaseq Nuussuarmi kiassarnermut atorluarneqarsinnaammat kommunimiit aningaasarsiorfittut isigineqarpoq. Ja, altså, man plejer at sige, hvis du har Oqartarpugut eqqagassat tonsiuppat taava 200 literimik uuliamik kiassarnermut atugassaasarpoq. Suliniulli unammillernartortaqarpoq. Tasiilami ukiuunerani umiarsuaqartannginnera nanoqarfiusarneralu pillugu eqqakkat isumannaatsumik ukiisarnissaat aaqqiissutissatut takorluugaavoq. Uisolerede haller. Eqqagassaasiviit oqorsaasersorneqanngitsut takorloorpagut, eqqakkat assartorneqarnissaasa tungaanut tassaniitinneqarsinnaasassapput. Eqqagassat tamarmik kommunip isumagisarai, eqqagassallu annertuut suliffeqarfinneersut kommunimut nalunaarutigineqartarput. Suliffeqarfiit ilaatigut piumaffigineqarsinnaasarput namminneerlutik eqqagassatik illoqarfimmut nassiutissagaat. Nannut illoqarfimmut nunaqarfimmullu qaninngoortut innuttaasunik ulorianartorsiortitsinngikkaangamik alutorsaatigineqalaavissortarput. Narsarsuarmiullu aamma Qassiarsummiut arfininngormat nannumik alutorsaateqarput. Nanoq una immami nalunnguartoq takuneqarmat ussagarluarneqarpoq. Tassa umiatsiaarpalui ussagarpaa. Tassami annamut immaqa Qooqap tungaanut ungaorujoorlugu. Imaat maanga allamut sangitinnaveersaakanniissaannarlugu Qooqap tungaanut ingerlatippoq. Tassa naatsorsuutigalugu Qooqqunukariarluni arlaannik tamaanga ingerlaqqiffissaqarsimagunik ingerlaqqinnissaa manna immaqa savakannganukannginniassammat. Jens Frederiksen 52-inik ukioqarpoq, aataallu qanimut nannumik uumasumik takuvoq. Aatsaat taama qanitsigalugu nannumik uumasumik takivugut, siornatigut maani nunaqarfimmi ungasianinngaanniit takunikuuara. Tamannalu alutorsaatigilaarpaa. Isiginnaarlugu alutornavippoq. Kisianni eqqissimarpaseqigami tassa eqqissiviulluni nalunnguarujoorpoq Ilulissat qaavani qaqigaammat. Qasuersilaartannguatsiarpoq tassa ilaanni soorlu sinisaangajattarluni pisarpoq. Savaatilinnut nannut qanillinnginnissaat kissaataasarpoq. Tassami savaatillinnut taakku savaatimik akanngaanniit nanoqannginnissaa immaqa tamarmik soqutigisarivaa. Teriinnissinninngaanniit angineeqqigami ersinarnerujussuupput. Nannunik takusaqarnermi ingalassimanissaq Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmiit innersuussutigineqarpoq. Nannumillu takunninnermi naalakkersuisoqarfik pineqartoq tamatuma saniatigut piniarnermut aalisarnermullu nakkutilliisoq aamma nalunaarfigineqartassapput. Nanorsioreeratta taamaalilluta aqagumut silamik ilimasaarut saqqummiussinnaanngorparput. Qaanaami seqinnertassaaq unnukkulli nuianerussaaq siallillatsiartarlunilu. sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Upernavimmiit Maniitsoq tikillugu seqinnissaaq sumiiffiilli ilaanni putsersinnaasassalluni. Ullup ingerlanerani Upernavimmi unnukkullu Uummannami nuianerussaaq arfinillit aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq putsertumi nillernerussalluni. Kitaata Kujataatalu sinnerani nuianerussaaq siallillatsiartassaaq putsertarsinnaassallunilu. Tallimat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Tasiilami nuianerullunilu siallillatsiartariarluni ullup ingerlanerani seqinnilissaaq. Sisamat qulingiluallu akornanni kiassaaq. Ittoqqortormiini nuianerussaaq pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.